Komunidade husu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál atu troka kompañia ne'ebé monta bronjong iha Auhun Becora. Daudaun ne'e tempu udan ona, nune'e situasaun fó risku ba komunidade sira ne'ebé hela iha mota ninin iha Auhun Becora. Tanba kompañia ne'ebé konstrui bronjong iha mota ninin iha fulan Abríl tinan ne'e to'o agora seidauk finaliza. Nune'e komunidade sira husu ba Ministériu Obras Públikas no Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál atu troka kompañia ne'e, tanba kompañia la iha kondisaun hodi implementa obra ne'e. La iha progresu. Signifika, ida fó projetu ne'e maka liuliu governu, Ministru Obras Públikas no ADN, halo avaliasaun halo nusá, bele fó projetu ba empreza ne'ebé la iha kondisaun mínimu, maibé implementa projetu. Tanba ne'e maka ohin ita ko'alia, hahú fulan Abríl to'o agora la iha progresu. Foin atinje de'it 2%. Entaun, nia impaktu saida? Udan agora monu rai, horisehik horibainrua udan tau, foin pela primeira vez udan tau, iha nia impaktu kuandu to'o iha fulan Dezembru no Janeiru, la hatene loos. Signifika nia risku mais boot loos. Ne'ebé ami husu ba be Obras Públikas, favór ida, favór ida, tau netik fali be kompañia di'ak ida ba para hadi'a fali ami-nia bronjong ne'e. Enkuantu na'in ba kompañia informa, durante ne'e servisu la'o hela no atinje ona pursentu 17. Kona-ba preokupasaun ida foin daudauk bee tama ne'e, ne'e ami hala'o hela cor. Ne'e ha'u cor duni. Ha'u cor hela, ne'e mak udan mai, hodi hotu ha'u-nia coran, 12 kubik karik. Ne'e udan hodi, ho ha'u-nia rai-henek foin fakar, dia 9 kubik iha leten, iha start point ida mana sira mai ne'e, ne'e 3 kubik, mota fase tun hotu ba. Ne'ebé agora totál iha ita halo konstrusaun ne'e, ne'e iha 17% ona. Ne'ebé servisu ne'e la'o. Dala tersa ha'u tama tan alat mai. Ida-ne'e ha'u-nia garantia ba komunidade tanba ha'u mós lakohi efeitu ba ha'u-nia maluk Timor sira hotu. Tanba ida-ne'e kan risku, ha'u hatene risku. Ne'ebé ha'u berusaha para iha fulan ne'e bele satan netik tiha ida-ne'e para ha'u bele kontinua tan. Tuir observasaun GMN iha fatin konstrusaun, komunidade hirus hodi hakilar na'in ba kompañia atu aselera lalais obra ne'e. Ekipa kobertura, GMN.